nyiɛɛi ɛn luɛɛl yiëndɛ de Nhialic, na ye të cï na cɔl thïn, ke lɔ. Ku kë bä la lueel bä gäär kɔc piɔ̈ɔ̈th, ɛn acï jam ɛn cï bï gɛ̈r buk, bä gäär kɔc piɔ̈ɔ̈th. Yen ë pïïr. Ke töŋ tɔ̈. Alec Nhialic arëët, ku cï jam ëtënë nhië, nɔŋ ka piɛth arëët cï ke lueel. Ku paan ë cɔl paan ë Thudan, Southern Sudan, ë paan cï paan yen aya, Nhialic yen ya yiëŋ de gam, bï kë cɔl Bera bï yen kɔc. Bera yen tɔ̈ ënë wɔɔk Mathiɔ̈k. Cï ciëër buŋ thɛɛric, acï cɔl standard bread, standard ë Nhialic wala standard an, standard bread. Ku jɔl a bɛ̈n ëtï, yen ye kë tueŋ, kë kaar ënɔŋ week, nɔŋ kën acï Akëm Deŋ acï jam tën arëët Akëm Deŋ, kë cï lueel ke thiëkic wek, wek abun. Abun anɔŋ secret kënë Nhialic. Na kënë secret de Nhialic yöök, ke yïn cïn kë looi. Yïn bï secret de Nhialic aba dhil yöök yïn ya abun. Ba dhil lɔ̈ŋ aba yöök. Thööc thööc bï lɔ en tënë. Aye thiëc akut en kë bishop Riton. An ee kën jam ba ya bishop. Lakin ë cuk tääu akɔ̈u. Lakin ɛn acï köl, kë ca thiëc nɔŋ Nhialic ɣɔn ë luɛl yen aluɔi, acï bï gam ë Nhialic. Na ɣɔn adhaŋ yöök, ɛn arɔc yöök tɔŋ, guɔ luel ayï Nhialic, na ye kënë ye luɔidiɛ̈, kë yïndun ɛn cä riɔ̈c, ya cɔk ŋɛny jɔ, Joshua, ku ca lɔ tɔŋ, go tɔŋ arɔm ë tuŋ tïc, ku le rɔm ë tuŋ tïc, ku cï rɔm Diɛn tääu thïn. Abun den ɣɔn wälɛ. Ɣɔn wälɛ. Ku jiɛny ye rɔm kën wɔ jiɛny jɔl ë ŋadï, jiɛny Thoma yï dït tɛ̈n. Jiɛny cɔl Ajana. Ee jiɛny cie riɔ̈ɔ̈c. Lakin guɔ jam acï bï ya riɔ̈ɔ̈c. Na ɣɔn la thiëc an nyan diac, jal ɣɔn wälɛ thaa thiëër ku rou ku gal ë, jal ë kamic, go lueel yeŋö? Go lueel kɔc aa luɛ̈n tɔŋ bï kɔc la kaar, ee cï ciɛɛt kë bï bɛ̈n tëdiɛ̈n, ë ke cï thɛ̈k awën, akïn tï ke la thiëc tɛ̈n, ku le thiëc tɛ̈n. Ë köölë, en ke can dhaŋ jäl kan piny, ku jäl bɛ̈n thukul. Kë ca looi ë ruɔ̈nkë, Nhialic kaar wëu guɔ̈pdiɛ̈ run ke dhetem kɛn pur, paan ë cɔl ka Manyoro. Macurua tɔ̈ man en cï raan cï pur tɔ̈ wän raan rɛ̈t thïn. Aɣɔn cä wëu yök thïn ɣɛn bɔ̈ thukul yic thïn, Pentecostal. Ɛn cï wëu ciɛc ake yöök kam pur ke dhetem ku yök wëu ku jäl bɛ̈n ë thukul yic. Ee Nhialic ke juiir en ba looi kënë, ba la piööc jɔŋdït Nhialic. Na kööl ɛn jɔl tɔŋ rɔt gɔɔc, cï jɔl rɔt gɔɔc, ke wɔ tɔ̈ të wën John Garang Mabior, jɔl lɔ Ethiopia, le ku yuk mazika, ku kuɔth tuŋ, ke tuŋ ë gɔɔc lueel aiwa, kuan cï lueel cin. Ben ayam jal lom ku cï buk wɔ piny jɔl buk jɔl bɛ̈n bum, kuɛn kuën ɛn läŋ arëët. Tɔŋ aloi rɔt madhalaat anyiɛc, kɔc acï kë lɔ wek tääu cän mu jɔl cuɔl ŋic, ku jɔl ŋu cak. Aca raan lip ë tuɔɔc bï baai la ruɔ̈ny piny, go lɔ, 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 lɔ. Le la rɔt cuɔl. Kërë bï buŋ de Yithaya nebi. Ënë ke jäl ɛn ë nyic kë loi rɔt. Cie Nhialic pïïr. Ke ka ke lɛ̈k wek ë man thiɔ̈k, paan Junub ëbɛ̈n bei, lakin kë tueŋ ë yen akuɔckë, wɔ kën Nhialic bɛ̈i. Ai kɔc diäk, ke kë lueel ka bï miööc gam, miööc ye miööc ŋö? Aya lɛc ëbɛ̈n. Bï alɛc gam, lakin acïn looi. Ku jɔŋdït la jik cï bɛ̈n, atɔ̈ kën wɔk. Atɔ̈ yen ke yen Nhialic ë cɔl apiööc ba la kuën. Ku ba kë luɔi ba looi. Kɔc ɣer ka cä kuny ye buk kën buŋ tɔ̈u cin kën piŋ, luel kuackë, kuackë, em de tɔŋ cï kuɛ̈ny bei, Nhialic cam cök. Lakin man thiɔ̈k na lɔ Thudan acïn raan tɔ̈u cök. Be luel, Nhialic luel, abï cuëëc. Kë yen kë lɛ̈k we, wël jɔl wä liec, lɔ̈m kë cït Nhialic. Cït Nhialic cï lɔ̈m, Na jɔ lɔ̈ŋ aa looi ku cï tɔ̈ thïn abun, yïn ka ŋäär. Yïn ka lë bï kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ke yïn ke looi cï pïr. Yen bï lɔ nɔŋ yïn dï, kë cï kɔn. Nhialic acï yïn yï, papi. Yïn ka kɔŋ Nhialic kɔɔr ba yök, ba jɔŋdït Nhialic ba yök yïn dï. Acan ŋu, ɛn acï lɔ̈ŋ arëët, go acɔl lɔ̈ŋ arëët kuany. Ca lɔ nɔŋ kë ca yök kë loi rɔt, kë loi rɔt ye thiëëth nɔŋ ɛn, nɔŋ yï bï cï pïï ŋa yï ŋa kuɔk lɔ̈ŋ arëët, ba yï ba nyïï. Ɛn läŋ man raan, ɛn nin wan raan ku guɔl lɔ̈ŋ rokï, wan miäk duur kɛn jɔ lɔ, jɔl a la tai tïtï, kɛn jɔ waragɛ la yök, waragɛ ŋɛ̈t yök. Waragɛ ŋɛ̈t jɔl a kuɛɛn, ke tɔ̈ buŋ de Korintho. Korintho de rou, chapter 5, ku gɔlë cök 11. Aluel na ye raan ye tɔ̈ në Yecu Kërtho, ke kë cï ca jɔt, ka thɛɛr aa jäl. Nhialic ye tɔ̈ në Yecu Kërtho, ku cï piny riääk nɔm, bï kɔc ke piny nɔm bï ke bɛ̈i nɔŋ en, ku cï ke näk. Ku jɔl kɔc yiën luɔi, na jɔl Nhialic jɔl tɔ̈ Yecu Kërtho wei, jɔl piny nɔm, jɔl bɛ̈i nɔŋ en. Ku jɔl luɔi yiën yïn kë riɛl kë. Na la buŋ Jɔn kë la yök, cï Yecu lueel, lueel ɛn ku Wä, Wä cök. Wël yak looi aa ka cï yïn pïïr, ka cï ka cï aa ka ka wɔ. Man tɔ̈ ayic. Na Yecu Kërtho tɔ̈ në yic, yïn cï dhiëëth dhil jɔt. Jiëŋ jal gam wään, na cï rëër ke cï gam, jɔl ë dït jɔl bɛ̈n bei. Cï Nhialic wä bɛ dït në ŋäth ë pïïr, ë jun de Yecu Kërtho, cï rɔt jɔl thuɔɔu. Cï Nhialic ë Jiëŋ cï kɔc cï gɔl cuɛi kiir ku cuɛi thɔn. Ɣɔn ke an, ke tïŋ acök, jɔŋdït acï wo bɛ̈n. Na jam kɔc cï tënë luaak ba lɔ̈ŋ, ke riɛl ë Nhialic abɔ̈ ba bï yök. Abï bï yök tɛ̈ɛ̈n. An cï bï lɔ wan abï cïn de kathil tɔ̈ pïïr Taban. Go wa lor madhik, ku jɔl ŋɛɛr anɔm lɛ, go miɔɔr. Go lueel, cuk raan kɔc wel, ee wel nyin ɛn. Ku acïn Nhialic bɛ wel. Ee kën wel, ee kën dït. Ee cïn Nhialic wel, cuk wel, cï wel, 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 wel pe ŋɛn nyin ke, lëu nyin lëu. Wɔ nyic kë loi rɔt. Wɔ tɔ̈ apiɔ̈u wei lɔ̈ŋ. Nhialic cï looi. Yen ka cï kɔc ɣer bï la bɛ̈i. Gäräŋ Mabiöör ë lueel ëlë ke cuɔɔc yï këden looi, door, ë la guɛl ya. Na ɣɔn jɔl mony Lëŋlith jɔl bɛ̈ny, acï cï ku Canterbury, jɔl adhiɛl, atɛ̈pik wën jiëc ku loor, ku le ku nyuuc akë tɛ̈pik kanitha yic, ke ka jël kure bɔ̈ rökï, bï ku nyuuc yï ke. Go jal yɔ̈ɔ̈k ku lueel yïn, wek abï kɔc bɛ lɛ̈k Nhialic. Nhialic ëbɛ̈n në week, muk apiɛth. Cie Nhialic pïïr. Nhialic tök ënë wok, akɔɔr bä nyiëë piɛth week. Töŋ yen ë daak ënë ke ar cï Nhialic bä yök. Jɔŋdït Nhialic läŋ ka bä yök. Ka bä yök, ke cï man week, lɛ̈k week. Acïn de peei, ku ba wek en ka bï wek kɔc mat yiic, bï ya tök, ë ban thiöök jam ɛn tënë ɛn yuuth thok, lueel ɛn nyamathi, kɔc aa cï jiëëm kënë, në wek. Kɛn cï kek aa kek aa kɔɔr ke nyaai. Raan ëbɛ̈n tɔ̈ cï ye tribalism, cak aa bishop, cak ba ya ŋak acïn. Cak ë bɔ̈ gam piɔ̈u. Cak ë kɔɔr Junub ya tök. Wek aa jiëëm, wek aa yen ke yɔ̈ɔ̈c. Luɔi kë bä Nhialic gam arëët, ku bä këde ya tääu dɔ̈ɔ̈r. Na cak raan bɛ̈n yen kë looi ŋö ku ŋuɛ̈n ŋut nyin ke yï wec nyin ku rɔ̈ɔ̈k. Ku lɛ̈k yen gam pan Thudan akɔɔr Nhialic. Ee pan Nhialic. Ku ka cï Nhialic bï lëu kɔ̈k abï yiëk week, yen ke ke lɛ̈k week. Yen ke ke lɛ̈k week, week kɔc ke bï ɛn tɛ̈n Kenya, yen ke ke. Yen ke ke wäär bɛ̈n ɛn, ë lɛ̈k Eldoret, ca lɛ̈k rem thïn tëde, ku lɛ̈k kënë, yen ke ŋɛk an, Mary Acol, an, lɛ̈k week. Mary Acol ke ka ke yɔn luɔi cï luɔi. Ee yï wën ë lueel ke en cï miɔ̈c. Ke miɔ̈c. Wën yen ë dïn, wën dïn ë yak keri. Ɣɔn bï yen, bï wën yen ke kaŋ yök awël. Wɔ yök kë loi Nhialic, kë loi nɔŋ Jiëŋ. Kɔc tɔ̈ cï kɔ̈u cï ke lueel ë buŋ de Yithaya, ee cï lukë, yen ke tɔ̈ Kërtho ku tï, ku bɔ̈ Nuɛɛr, ku bɔ̈ Jiëŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ku bɔ̈ Barial. Lakin ke kɔc kɔ̈k kedhie acïn raan töŋ bä yök, aa kɔc diäär tɔ̈ tueŋ kiir ku duk, kɔc duk ken ka lɛc kiir. Ku aca gäm ke ku lan ku buk dhil lɛɛc, buk lɛɛc Nhialic, buk lɛɛc Nhialic. Kë cï looi ë këriëëc, kek aa ke yï kɔc ke thiëëk ku yïn ke camkë. Ku lek bɛ̈n, agut en bï baai bɛ̈n bï ya bä yaaŋ, bä ye bï guɔ̈r piny. Na kë cï thiëëk, ke Nhialic cï kuɔny, cï nyuɔ̈th kɔc. Këdït bï Thudan bei, cï päl. Ku në ke cï röt looi kɔc ŋö, ɣɔn bï kɔc lɔŋ agöti, gokï lɔ Nuɛɛri, gokï nääk ɣɔ̈k. Jɔl kɔc cuëëckë, ke jɔlkë nääk ke ŋic. Jɔlkë nɔ̈k. Tëden piɛth bä buk cï kun ë tïric. Kë looi aku ke kë cï ku tɔŋ kënë cï ke kë Nhialic, cï ke abac, kë cï Nhialic juiir ka bï tuɔl. Të bï luɔi rɔt ë kë, ku të bï luɔi rɔt ë kë, ku të bï luɔi rɔt ë kë. Yen ka cɔk we tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, acï lueel we bï thiɛɛi. Lueel kɔc cï thiëëc wei, abä ke kuɔ̈t yiic. We cï tɔ̈ bac yïn man thiɔ̈ɔ̈k. Na ke lɔ̈ŋ ë dɛ̈t, kën acï ka ambassador lueel, läŋkë, ke paan cï bï kɔ̈ɔ̈c. Baai bɛ̈n bei wën thɛɛr, kënë Nhialic ë tïŋ cɔɔl cï. Kënë Nhialic tïŋ. Nhialic ë tɔ̈ kënë wek tënë wek tɔ̈ wek. Ë tɔ̈ tënë wek bï kek tënë can paan tï. Wek abï lɔ thïn ke we cï asapi, we cï waak riɛm në Yecu. So, alë bï wa lɔ̈ŋ, wɔ bï lɔ̈ŋ paan Thudan. Wek kënë bï Nhialic bï bɛ̈i. Bï nyaai kɔc cök ke kɔc ke nɔŋ tiɛɛl tɔ̈ ke yiic bï guaak wei. Bï kɔc mat tï bï aa tök. Amen. Paan Thudan ye piŋ tï, yen ke mïn ë baai, bï baai bɛ̈n kuɛth thïn. Amen. Bï raan ëbɛ̈n aa nïm ciɛth thïn. Ku anyic Nhialic kë yen ë lueel ë buŋ de Yithaya ɣɔn bï. Akën jäl ënɔ. Anyic Nhialic, kën wek ke lɛ̈k wek, wek mïth. Wek lɛ̈k wek abun. Abun, na yïn ë abun, nyic rɔt kööl bä Nhialic kɔɔr. Kɔɔr Nhialic bä yök. Luel yak kɔɔr ka bä yök. Yak thiëc ka bï yök. Kɔɔr Nhialic arëët. Na lëk ka cï kɔc nïïm, ku lɛ̈k kɔc këdë, ke ke kɔc wel. Ee kɔc wel. Ba kɔc wel riɛl Nhialic tɔ̈ këde yiic. Ku acï lëu ba kɔc wel, ke yïn cïn Nhialic thiɔ̈k, ke yïn cïn bɛ dït, bï bɛ dït ë Yecu Kërtho, bï bɛ caac ke ciɛth Nhialic. An lec kë cï rɔt lueel në lueel akëm diŋ tënë cï lueel jam jik. Ei, yïn aa ye lueel ku kek aa ye kɔc muk. Na cï yïn lueel ka muk apiɛth. Na cie muk apiɛth ke yïn looi, yïn looi këpiɛth. Aca lueel ë kɔn luɛl kɔc piɛth, ke ka ye paan piɛth bɛ̈i. Good people bring good country, nation. Ku bad nation, bad people bring bad nation. Ku duɔ̈kkë lɔ thiɛɛt, lɔ thiɛɛt, ku luɔi kë kuckë. Thiɛɛt nɔŋ kɔc ë pul yiic, nɔŋ raan cie lueel ɣɔn Africa, ë lueel, politics is a good business, but it is done by dirty people. Thiɛɛt apiɛth ë wël, ë kë cï tök rou. Lakin acï kɔc rac la cïn ka kuëli. Bï kɔc nɔ̈k. Bï kɔc nɔ̈k. Ku cï kura ku we cien ku riɛn piu raan wei. Kë rac, bï rac cä lɔ, bï raan abï ɣöt, ku ka cä yɔ̈ɔ̈k pol piɛth. So, bï duökï thiëëth, duökï man këde, yakë Nhialic tɔ̈u piny. Cie Nhialic piny. Yïn bï kë bɔ̈ ke ye kën thiëëth, aba dhil nyic, ku ba thany thok ëmääth. Ku kë bɔ̈ ke ye kën Nhialic, ba dhil nyic, ba tɛ̈ɛ̈k ë dhëlde. Cie Nhialic piny. Ka cï we tek piny. Cie Nhialic piny. Ku kë cɔl kööny ë lac nɔŋ Nhialic. Nhialic acie piny bï luɔi kööny, anyic käŋ arëët. Yen ke cath nhial ku piny. Ku luaar yen ban bɛ̈n ë ŋa lueel raan thiinë. Ɛn ë cï duɔ̈ɔ̈r thok ba jäl piny nɔm, ku röt jam nhial kerou, kë jam ë thoŋë, ee wëi cï miit kɛn nhial, ba nyic ku cɔl nyïnde cɔl lui apiɛth, ba ke loi rɔt ba nyic nhial ku piny. Wën ke kënë cam arëët, riɔ̈k ba cï nyiɛɛi kulu kulu ku röör, ku jäl wëi cä bɛ̈i, lek bɛ̈n, ka cï jäl guɔ nyinde kɔn ë, kɔn ë kääc në tënë, acï jäl ŋïn ke nyin guɔ piny guɔ rɔt nyuɔɔth na rɛ̈ɛ̈r, cïn kë tɔ̈ kënë. Ku jäl piɔ̈ɔ̈th nɛn. Ke yen Nhialic ë tɔ̈ thiɔ̈k, cï mec. Ë yɔ̈ɔ̈k ë thiɔ̈k arëëtic. Ë yɔ̈ɔ̈k ë thiɔ̈k arëëtic. Lakin acie wëi kuɔ ë yen nyic. Ba kë loi rɔt lɔŋ cï bä nyic, ku kë loi rɔt lɔŋ. Kööl en acï ke loi rɔt tït nhial tɛ̈n, ku kë loi rɔt piny ë cä nyic. Thaa thiin tet koor, lakin acï kɔc bä dac nyic. Acï kɔc. Nhialic anɔŋ kë looi piny, cie Nhialic piny. Yen du lɛ̈k wek, we Sudanese kä, we Muɔnyjäŋ cä ke tïŋ tënë. Sudan, diɛŋ ka dï nyin, duɔ̈n rɔt nyuɔɔth ke yïn dï nyin. Raan ë bɛ̈n ariëk, ku jɔ rɔt looi ke raan maciɛɛl. Lakin na ye rɔt looi yïn raan piɛth, ka bɔ̈, anɛn kë la yök akuëër ayïn. Acan ŋö raan riɛl yen ka mɛn ye län cï anyaar ku köör, ke raan riɛl ka ye thany rɔt. Në alë bï rɔt thany week, acan cï gam piɔ̈u. Ku pɛ̈n ke ŋäri, paan Sudan nɔŋ tribalism, cä gɔl ku wä Deŋ Nyaar, ka nyic, wä nyic gabila tök ku rou ku diäk ku ŋuan. Nyic ku piɔ̈u ke loi rɔt. Raan cï Deŋ Nyaar ku Garaŋ Mabiöör acäk bï yök. Lakin atɔ̈ wei yic. Ke miɔɔc nyic, themkë ba lɔ̈ŋ arëët bï paanda bï nyic. Cie Nhialic piny, kën aluel ambassador alɛ̈mku yen, wɔ bï lɔ̈ŋ yen, wɔ bï lɔ̈ŋ ler wɔ bï lɔ̈ŋ ba paan Sudan yen ke piny wɔ thɛɛr. Cie Nhialic piny. Kɔc tɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n atɔ̈ ke paan cï wok yen. Bï Nhialic bï piɔ̈u käi në ba. Në jɔŋ ë buk cöök bï jäl. Ja wäär ke yï lir piɔ̈u yï maŋök, cie wek ye mac wäär, wek ya tem, kek aa ke cï cöök yï kɔc rɛɛc yï raakë. Acuk kɔn bɛ̈n abɛ̈n, ka jam. Kek aa ja kɔc nïm, kek aa cï lɔ Babilon. Paan dït yen riɛth adït ë ja. Kek aa yï kɔc ka, ŋadï, yï raakë, yï tɔŋ rɔt yï yïr paan ë tëmɔ. Kë lɛ̈k wek acan Nhialic acï jam lueel ë Junub, yen ke ba yiɛ̈n Nhialic. Ka bï Nhialic yen alɛɛc, lakin tɔŋ aba gam ba yen kɔc kuc. Cïn yï buk bɛ lɔ bɛ̈i. Nɔŋ yï buk ciɛɛu cök dhöl bï jäl, buk mat ëtök. Buk Nhialic lɔ̈ŋ në ëkööl ë läŋ ka piɛth, bï Junub bï la baai, ku la baai mazika dï dukur. Bï lɔ kën wɔ. Bï lɔ kën wɔ, cie Nhialic pïïr. Buk dɔɔr bɛ̈ny, buk nyuɔ̈th piny nɔm, cie Nhialic pïïr. Acan ŋö Nhialic ë tɔ̈ kën wɔ, Wɔ Nhialic tɔ̈ kenë wɔk, abuk nyuɔ̈th piny nɔm. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Wek ca ke leec. Amen. Anan ka bä lueel ke bä ke buk jal. Rin ke Yecu.